بسم الله الرحمن الرحيم. Grade 6 star players. Let's start with grammar time. هنبدأ بالجرامر. طبعا present perfect. present ايه؟ perfect. المضارع التام طبعا present perfect. أخدناه المرة اللي فاتت. بيتكون من have أو ممكن has. بعد كده الباست مين؟ الباست participle. have or has والpast mean participle. تبقى negative have تبقى ايه؟ haven't. و has تبقى ايه؟ hasn't. وبرضو الايه؟ الpast participle. تبقى have أو has والpast participle. والنيجاتيف تبقى haven't و hasn't وبعدها الpast participle. فرضا يعني تبقى هنا eat at eaten see saw seen see يرى so رأى seen اوكي ride rode ridden see saw seen هو ده الباست participle لسيارة. تبقى I have seen my friends. ما شفتش بقى I haven't seen my friends. تبقى I have seen أنا شفت الفيلم I have seen the film. I haven't seen the film. إذا كان she has seen the film. She hasn't seen the film. تبقى have haven't has hasn't والpast participle. دي النيجاتيف. يت دايما بتيجي في النيجاتيف. يت فين في النيجاتيف معناها ايه؟ معناها بعد. يعني ايه؟ سوري فين النيجاتيف؟ هنا ولا هنا؟ طبعا تحت النيجاتيف. وكده I haven't seen the film yet. لم أرى الفيلم إيه؟ بعد. I haven't seen the film yet. I haven't played yet. I haven't eaten yet. I haven't cooked yet. لم أطبخ إيه؟ بعد. I haven't seen the film yet. لم أرى الفيلم بعد. She hasn't seen the film yet. هي لم ترى الفيلم ايه بعد. تبقى has hasn't و have haven't والpast mean participle. وعندك كلمة yet ممكن تحطها وممكن لا مش شرط يعني. بس yet دايما في الايه في النيجاتيف. present مين يا جماعة؟ present perfect. present ايه؟ perfect. طيب تعال نشوف بعد كده السؤال. Have you seen the film? يعني have you seen the film؟ رأيت الفيلم؟ yet بعد. شوف yet فين؟ Have you seen the film yet؟ هل رأيت الفيلم بعد؟ إذا كان مفرد تبقى has she seen the film yet؟ هل رأت الفيلم بعد؟ طب لو ده have أو has في الأول معناها هل. have في الأول أو has في الأول معناها هل. have you have they have your friends seen the film yet؟ كان has she has he has it has dad has mom has your teacher. حاجة مفرد has. والpast مين؟ participle. عندك كلمة yet يعني بعد. عندك كلمة yet فين؟ بعد. تيجي في السؤال أو بتيجي فين؟ في النيجاتيف. haven't أو hasn't yet معناها ايه؟ بعد. معناها ايه yet دي؟ بعد. دايما في الآخر. في الآخر جملة منفية أو في آخر سؤال. تمام yet؟ تمام yet. طيب بقى ال already فعلا و just. already فعلا و just توا مكانهم فين؟ برضو بتدل على present perfect. مكانهم بين have أو has. وبعد كده الباست مين participle. أي verb بقى. عندك ايه؟ buy bought اشترى. see saw seen. نجيب جملة. أنا I have already bought a car. أنا فعلا اشتريت عربية. تبقى already معناها ايه؟ فعلا already. I have already bought a car. أنا فعلا اشتريت عربية. طب already مكانها فين؟ بين have
أو has والpast مين participle buy bought see saw seen. شباب positive ولا negative؟ طبعا positive في الإثبات. في haven't هنا no، في hasn't no. طب I haven't already bought a car. إذا كان she أو he خلينا هي المرة دي he has just bought a car، هو لسه مشتري عربية. تبقى just يعني توا already يعني ايه فعلا. I have already bought a car فعلا اشتري عربية. he has just bought a car لسه مشتري عربية. تبقى already فعلا just توا في البوزيتيف ولا النيجاتيف؟ في البوزيتيف. اوكي تعال نمارس عليهم بقى. نجيب جملة كده number 1 she saw her dad شافت باباها a moment ago. يعني هي شافت باباها منذ لحظة، يعني لسه شايفاه. هي رأت ايه والدها منذ لحظة. باست سيرة والصو رأى. عاوز منك كلمة just توا. طيب just ديت present مين يا جماعة؟ present perfect. تبقى she have ولا she has؟ she has طبعا عشان قلنا just present perfect. طبعا هنحطها ايه have ولا has؟ has. وبعد has ايه؟ has just. just ايه see ولا saw ولا seen her dad. طب حطينا just بين ايه بقى؟ قلنا just بين ايه؟ بين have has والpast مين؟ participle. برضو هنا has اهو والpast participle. طب she has just seen seen her friend. لسه توا شايفة ايه بابا بتساوي she saw هي رأت her dad a moment ago. هي شافت باباها منذ لحظة. طب هي لسه شايفة مين بابا. تاني just present بين perfect تبقى has أو have والpast participle تتحط بين ايه بين has أو have والpast participle present perfect. لكن a moment ago منذ لحظة أو short time ago منذ وقت قصير هو ايه ده past. سيرة وسو ورأى. حاولنا الباست لبريزنت مين بيرفكت عشان نستخدم مين؟ عشان نستخدم just. وجاست مكانها بين ايه؟ بين have أو has والباست مين participle. جملة كمان عشان نثبت المعلومة. number 2 I rode my bike. أنا ركبت ايه my bike عجلتي a short time ago. عاوز منك ايه برضو just توا. just ايه توا. تبقى I اولا just بين ايه مكانها بين have و has والpast مين participle. تبقى I have ولا has الاول؟ I have. بعد كده احط كلمة just I have just. عندك ride يركب ride rode ridden ride rode ايه ridden ride rode ridden. تبقى I have just ridden my bike. لسه راكب ايه my bike. I have just ridden my bike. لازم just بين ايه بين have و has والpast مين participle. حولنا الباست دي past ماضي ل present perfect have والpast مين participle. حطينا just بين ايه في النص. طيب طب already فعلا تعال نشوف already بقى. I met my friends. انا قابلت مين صحابي. I was already كان already فعلا
برضو already been present perfect. هنعمل present perfect. I have already بعد عشان ايه already زي just already. I have already meet ولا met الباست مين participle my friends. طب already been ايه يا جماعة زي just بالظبط. بن have أو has والباست مين participle. I have already أنا فعلا met my friends قابلت مين صحابي. meet يقابل met الباست مين participle. كلام فارغ وسهل. ever بقى كلمة have you ever هل سبق لك seen a lion سبق لك شفت ايه أسد. yes I have or no I haven't. دايما ever في سؤال have you ever ممكن has she بقى has she ever seen a lion. has he ever seen a lion. has your sister ever seen a lion. تمام. البريزنت بيرفكت سهل وبسيط خالص مش في أي مشاكل مش أي مشاكل. عندك since عندك ايه since. تعال نشوف since الأول. since يعني منذ. since يعني ايه منذ. since بعدها تاريخ. since 2000 منذ 2000 وايه 2019. since the last week منذ الأسبوع اللي فات أو last Friday الجمعة اللي فاتت. أهم شيء كلمة last. since October منذ ايه أكتوبر. since October. since October دي كابتن. since my birthday منذ عيد ميلادي birthday. since بعدها جملة في الماضي. since I was in London منذ ما كنت فين في لندن. since Monday منذ الاثنين. since Monday خلاص. since بعدها تاريخ أو since last أو شهر أو يوم أو my birthday عيد ميلادي منذ عيد ميلادي يعتبر ايه يوم عيد ميلادك أو day. أو since بعدها جملة اسم جملة فين في الماضي بتدل على مين present مين perfect. نعمل جملة كده I have been to London. أنا زرت ايه London. I have been to London since 2000. since last week منذ الأسبوع اللي فات. since October since my birthday منذ عيد ميلادي. since I was 6 منذ عنده كانت ايه السادسة. since Monday منذ الاثنين. طب since يعني منذ ونسأل عنها بايه what ولا how long have you been to London. طب how long ما المدة نسأل عنها بايه since نسأل بها في السؤال ب how long have you been to London. تاني since بتدل على present perfect have أو has وال past participle. since بعدها تاريخ. since بعدها last. since بعدها شهر أو يوم أو my birthday يعتبر يوم أو جملة فين في الماضي. خلاص since منذ بنسأل ب how long. عندك بقى for هنشيل since ونحط مين for. يعني for لفترة. الفترة بتتقاس بالايه بالمينتس. خلاص وكمان بالمينتس أو الhours أو الdays أو الweeks أسابيع أو الyears سنوات أو long time أو short time. طب فور بعدها فترة زمنية ممكن 2 minutes
2 hours 2 days 2 weeks 2 months 2 years. طب I've been to London. أنا زرت مين؟ لندن. I've been to إيه؟ I've been to London. I have been to London for عدت قدين؟ لقيت 2 minutes دقيقتين في لندن. For 2 hours لقيت ساعتين. For 2 days لقيت يومين. For 2 weeks لقيت إيه؟ أسبوعين. For 2 years لقيت إيه؟ سنتين. 2 years. اوكي. او ممكن long time وقت طويل او short time وقت قصير. طب بفور يعني ايه؟ دي فترة بعدها ايه؟ مدة زمنية minutes بالدقيقة او بالhour بالساعة بالday بالweek بالyear بالlong time او short ايه time. بدول على present مين؟ perfect. خدنا since منذ وفور لمدة. بص هنا since ممكن يكون since ايه؟ to clock منذ الساعة الثانية to ايه؟ clock. ركز معايا في التو كلوك دي منذ الساعة الثانية. لكن هنا for 2 hours for ايه 2 hours لمدة ساعتين. for ايه 2 hours لفترة ساعتين. لكن هنا since منذ 2 clock منذ الساعة الثانية. for و since الاتنين بنسأل عنهم ب how long have you been to London. how long have you been to London. اخر حاجة بس معلش السؤال. تعال كده I have been to America. انا زرت ايه امريكا. تبقى اين ايه زرت واين ذهبت where. تعال نعمل السؤال ده. سؤال present perfect سهل جدا. where منعملش حاجة. where have you been to. where have you been to. where بعد كده اهي have أو has. where have والأداة تتحول ايه ل you. where have you been to. رحت فين. where have where have you been to. where have you been to. اوكي واحدة كمان. I have eaten eggs. أكلت إيه eggs. طب what. طب what start. what have you eaten. what have you eaten. what إيه what have you eaten. تعالى بقى نشوف الايه كتابنا page 16 lesson 5 و 6 ده homework page 16. achievement اقرا معايا كلمات واحفظها ان شاء الله وتبعتها لي على الواتس. achievement achieve exile hard difficult coffee plantation torture teach taught join arrest peasant Spanish social reform courageous during important lifetime able to am able to suffering suffer collaborate United Nations death threat well known west poor rich flee belong to type organization طبعا لسه شارحين دلوقتي just one already فعلا وجيت بعد. طبعا شرحه لو عايزين ايه تذاكروا كويس وارجعوا مع نفسيكم. وبعد كده حلو ده بقى حلو ده كله ماشي يا شباب. حاجات سهلة وبسيطة نحفظ كلمات وبعد ايه نحل ده كله لغاية 20 كل يوم كده صفحة كده او صفحتين. تعال ناخد ستوري بقى
الستوري page 104 104 هنقرا كلماتنا يا جماعة. my real life حياتي الأولى. teach taught poor family interested in mathematics navigations steer shape نحفظ الكلمات دي. learn enough money countries نحفظ الصف ده بس لا المرة دي. والكلمات بقى ناخدها يلا نقرا شوية بس. كاركتر الشخصية الجديدة عندنا مستر بيتس. مستر بيتس. مين مستر بيتس ده؟ مستر بيتس a doctor who taught Gulliver how to be doctors. هو دكتور علم جاليفر ازاي ده يبقى دكتور زيه. مستر بيتس is a doctor who الذي taught Gulliver علم جاليفر taught Gulliver how to be كيف يكون doctor. Summary. Gulliver was born in a poor family. اتولد فين؟ في عيلة فقيرة. He had 4 brothers and he was the 3rd son. كان عنده 4 brothers وهو was the third son. الابن الثالث. In his family. He studied for 3 years. درس 3 years. 4 لفترة 3 years. But when he was 17 لما كان في 17 بقى he lived with Mr. Bates. عاش مع مين؟ مستر Bates. Who was a doctor اللي كان doctor to teach him how to be doctor. 2. Gulliver was interested in mathematics. كان مهتم كله أو اهتمامه بالماثماتكس بالرياضة. And he wanted to learn عاوز يتعلم about how to steer ship. ازاي يقود سفينة steer الشيب. So he had extra lesson. أخذ extra lessons دروس إضافية in mathematics في الرياضيات and navigation والملاحة في البحار. نقرا تاني هناخد غلطتين بس. Gulliver was born in a poor family. He had 4 brothers and he was the 3rd son in his family. He studied for 3 years, but when he was 17, he lived with Mr. Bates, who was a doctor, to teach him how to be doctor too. Gulliver was interested in mathematics, and he wanted to learn about how to steer a ship. So he had extra lessons in mathematics and navigation. هناخد الكلمات يا شباب. Question number 1. How many brothers did Gulliver have? Gulliver had 4 brothers. عنده كام؟ 4 brothers. Number 2. Who was Mr. Bates? مين Mr. Bates? Mr. Bates was a doctor who taught Gulliver علم Gulliver how to be doctor too. What work is شغل did Gulliver do? عمله Gulliver. He worked as a doctor. شو كده اشتغل ايه؟ doctor with Mr. مين؟ Mr. Bates. Number 4. What was Gulliver interested in? مهتم بإيه؟ interested in. Gulliver was interested in mathematics. Why did Gulliver have extra lessons? أخذ extra lessons in mathematics and navigation. خد extra lesson دروس إضافية في الماثماتكس في الرياضيات والنافيجيشنز الملاحة. Because he wanted to learn. عايز يتعلم about how to steer a ship. ازاي أو كيف steer a ship يقود سفينة. دي بيج كام؟ 104. Learn and understand. اتعلم وافهم كويس. Use your language. استخدم ايه؟ language اللغة. You are hero. انت بطل. You are special. انت مميز. Love you so much. Bye bye.